bantu baminto tiga ndaira naende ribaga eri ndabakwani ng'a bairire buya. Bono banto babeire abange bagontera ng'a yaya rende ng'aki chairman of elders tare kwenda rende ase YouTube oigoro tosomie igoro ya emebayano buna omogusia amenyete bono naki nairire ribaga eri nasoira naende nabariganeri naende nkobasaba ng'a mware gwancha mobe na inche egere mbasomie ekegusii rende ng'aki omogusia amenyete. Bono omogusii natebete iga abanto baminto mosacha ona ng'ombe momura abanto baminto moigwa ekegusii eki mosacha ona ng'ombe momura yaani oyo na omonto obwate emiibo enyinge yaani bono akoira ng'a neba egento kia oramokorere. Bono omogusii kero aikaransete akarigereria agateba ng'a mosacha ona ng'ombe momura, yaani omonto obwate emiibo nabo abwate obwenenu gete iga ogochia korigereria iga orora ng'a bono gento kia oramokorere bono ocha origereria abwo ande iga oete iga origereria orore abanto omonto obwate emiibo nabo okorora ng'a nabwate okoimokereria gete koimokereria gete nkore koroo. Bono naki ekio omogusia achiete agaikaransa agateba ng'a mosacha ona ng'ombe momura, omonto obwate emiibo koreng'anani buna omomura banto baminto. Bono onde YouTube bono aye genda abwo subscribe abwo like shaegerere na inche mong'onyie ari Facebook nkomenana tore rende chairman of elders ogochea the whole Africa. Bono onde nainwe mbafundise ekegusii bite ebinge mbariganeretia buya mono. Nyasaye abe nainwe.